uso de pretoncio, multe pli petolas olli. Nia camaradino mio Mirka Kovacevic estis delisendita por pruvition. Auscultu kiel aperitivon la titolon de la del si declamota verco Jutututa Juhahaha de Jovan Jovanovic. Pli precize, mi legos al vi unu poemon de stara serba poeto, kiu estas plej konata al siaj infanaj poemoj. Li estas Jovan Jovanovic Majden, kaj li verkadis antaŭ pli ol 150 jaroj, se vi aŭdos, kiel la satira poemo, kiun mi legos al vi, estas aktuala nun. Eble ĉiam, verŝajne ĉie. La titolo estas Jutututa Juhahaha. Temas pri iu regno aŭ lando, kies nomo la aŭtoro elpensis certe, kaj plej aliaj mi ne scias. Vi prijuĝu mem, kiam vi aŭdos poemon. Jutututa Juhahaha. En la regno, Jututu, regdek tria Balakaha, promesis al populaĉo fine donu Juhahaha. Jututunoj nur fidelu, militadu propra koste, mult silente, obskur blinde, pagu Juhu huku in poste. La humila Jutututoj, vagis juhu huhu in poste, mul silente, obskur blinde, militadis propra koste. Jen printempe ĉiujare monten grimpas Balakaha, kaj ekkrias fulmo tondre, vi ricevos juhu haha. Regia pulmo spirmon potensas, tondre creas Balakaha, procreigoi montoi ehas juha, ha, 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 Lego crevas pro ridrito, regno tremas pro ricantoi, reg po presa ridincito, ventron tre tenas per la manoi. Cium tiom ja ridindas? Ĉuri dindas Balakaha, ĉuri dindas Jutututoj, ĉuri dindas Juhahaha. Ĉio kune pleje ridindas, pleje reĝo Balakaha, kiam grace kaj sagace li mesaĝas Juhahaha. Beataj la Jutututoj, beata la Balakaha, kiam ilin edifigas Vant mesaggio, Juhahaha.